RNBA office biak thangc rui thuanc riu e. Azanc ruina Johnson Kamei, Lubanglong Baptist Church khou rui e. Ai ntaw mission promoter swna taanv bam tuang the. Asei aniu kaguay khang gayliangmei tuang tingmik, luan tamruhna panguh tangmei RNBA Youth Day tuang tingmik khou, aniu kaguay khang gaychamv phungc guanglou nimei Mister Pouri Gangmei, Associate Pastor, Chiluan Baptist Church kamei khou ruina gaychamv phungc guanglou puni. Kamei rui salou nimei tuang latku ruina, Ringhpouc khou duploumei hei gayliang e. Bible tuang text ruina Kalumlu 118 tuang 8 khou ruina 9. Chulouna meic guayna suaihiam laa chammei sw di khou. Neihlamei luan tamruhna panguh tangmei RNBA Youth Day, RNBA mei sabuan ni kaguay ta thuanc riu e, Ravguangc rui na meic guay ta khou suaihiamloumei sw diu. Sakum 2020 tingkum hei mpeyna simei tuang tingkum ni sw the, kalang khat khou aniu kaguay ta bumaengh khang siang khangloumei tuang tingkum ni sw the. Kumna bammei lungc khou hei, sei Youth Day guang datmei hei Ravguangc tuang zauzian khou rui aniu kaguay ta phungc guang tangclou e. Kumna sei kum tuang, kakum kaganv sina bammei tuang tingkum khou hei, aniu tuang youth office biang ruina, head office biang ruina tiguangmei hei, Ravguangc khou hei duploumei gayliang e, Kalumlu 118, verse 8 ta 9 khou rui aniu tuang theme swna lou guanglou the. Mi hei aniu kakhat kakhat samzau kho twna meic guayna ta karianmei tuang the. Ravguangc rui mi tuang mbaanv kandih hei damc kailou rap khou rui thau lana, maanseina nunc kaguay khang duplou pi bam kage nai e. Kalam twmei tuang kandih hei maansei ram si zaeng khou ruina, this world can be a dangerous place. Kaganv kaganv khou si hakmei tuang kaganv lungcriu puni de twmei thaylou pi zaeng khou ruina, Ravguangc rui katuang latkaeng khou mi hei, tuang bumaengh khanmei paan khou rui aniu khang tiilou the. Kumna, mi hei Kalumlu khou gayna riu e, Ravguangc hei aniu tuang duplou pi bam e. Kalumlu khou thay tu thei, a minimum of 45 references, luan rikdaina panguh daw hei Ravguangc khou aniu duplou pi bam e twna Ravguangc tuang latkaeng rui na samlou e. David rui kaina hy e. Kumna David rui na mi tuang Kalumlu nunc hylou makmei hu khou Ravguangc tuang inspiration theilayna, Ravguangc rui katiuloumei theilayna, Mousi rui na katuang latdanv timei ganv khou tei, Deuteronomy khou, Exodus khou, ramh kata Numbers khou aniu zauc pumei ganv khou hei, Joshua khou ni aniu how e, Reymei Chronicles 6 khou ni how de. City of refuge, duploumei tuang kaidai khang hei Israelmei tuang kaidai nunc rak khou tei kaidai charuk kadaklou e. Mi tuang kaidai nunc khou hei, suai nang a meic swluailoumei, kummei maansei rui na paklou khang the twna mi khou tei, kalang swna tiilou tuang the. Kumna mi kummei tuang duploumei bam hei kage nai e twmei hei Ravguangc rui na mpeyna khou rui na tiilou tuang de the. Asei aniu rui kathayna bammei tuang Psalm hei, 118 hei kaguayna zauc khang ramh khe, verse 9, 8 le 9 na khang de. Tiki aniu zauc pui tu thei, mi hei Egyptian Hallel twna ni sa e. Hei pang khou tang kham liang the. Psalm 103 khou 18 nganv bammei tei hei Egyptian Hallel twna thayna e. Kumna Egyptian Hallel samei kabak, mi tuang group tuang Psalm sei kum bo tiki Israelmei nunc kaguay rui na kaniw tuang ngai guang pumei ganv khou, Feast of Tabernacle, Feast of Pentecost, Passover hei kaguay khou hei kaniw recite sw e. Kaniw swan ni swan e, pou ni pou e, pou adawna ni sw e sa e. Mi hei tabui kum bo tiki, kapu kapouc nunc kaguay ta Egypt khou rui kan patlou kanmei tuang ruanri ta ningtowna kaniw swan tuang the. Ravguangc ta thuanc kuna swan tuang the sa e. Mi pang khou tei sa e, Kalumlu 118 hei ni kazauh the. Kumna tabui kummei ganv kari hi kan tuang zauc twna sak kuam ganv khou sisingmei thay mak khe, thau rilou tuang sw ni thay mak khe. Tiki zauc e tu thei, scholars nunc guay rui direct swmei hei, Psalm 118 hei Israelmei nunc kaguay rui na, Persia thangc, Medo-Persianmei tuang guangc Cyrus rui na, nangniw di thangc ta han ta dalana, guang lungc da nuh the twmei tuang grant swloumei ganv khou tei, BC 444 BC gay khou tei han guang datmei ganv khou, kaniw tuang raengc kat raengc luai lana mi tuang kaidai ta dedicate sw pui nungc, mi tuang raengc ta dedicate sw pui nungc, Ezra le Nehemiah rui na zayloumei tuang kangbu tw rui na, mi tuang lu hei swan rey liang kan tuang khang e twna ni kumna sana bam e. Kumna mi tuang Psalm khou hei zauc kai pum ganv khou thuk diang a, verse 9, 8 le 9 khou zauc e tu thei kum salou e, maansei khou ngangloumei suang ringhpouc khou duploumei hei gay liang e. Guangc nunc khou ngangloumei suang ringhpouc khou duploumei hei gay liang e. Mi rui samei kabau kapa kai liangmei khou rui na ku liangmei, maek liangmei khou rui nai liangmei, maansei kapwm ma ta encompass lou tuang the. Hei zaeng khou rui maansei ram thay khou, maansei ram nai khou, maansei tuang ngam khou, maansei tuang khiu khing khou, ningting khou, ram guay ta lanv khou ngangloumei suang tho, Ravguangc khou ngangloumei hei gay liang e twna mi khou sa tuang e. Ntaw tuang zuk khou hei zuk rui si guang tuang le, leina ravpian rui kai guang tuang le twna bammei khou hei, maansei nunc celebrities azuh nganvna ram guay ta thei kandih khou ngam naimei sin naimei azuh rui na, mi khou hei kandih khou nchu nzaekmei maeng kaniw rana suicide swna la theina bammei tuang azuh e. Aniu chabuan nunc kaguay celebrities nunc ta lay ntaanna bam e ki, mi nunc kaguay hei kaniw khang duplou pi bammei gay thu gayna nai de, maansei mikzau khou tiki kaniw mi khou tei pianmei maek kana Ravguangc khou duplou la mak tuang tho, kaniw kaguay hei nganglou pi bammei na suicide sw the. Very recently, Sushant Singh Rajput, Bollywood actor mphaekmei khat Bihar khou rui na, zanc tatmei pu tei katuang khiu khing azuh thei ganlou guna suicide swna thei kan the. Duplou pi bam thay mak tuang. Tinduangmei guang pum gang duplou pi bam thay mak tuang. Ki kalum lu hymei pu rui sa e, maansei tuang ningting khou, maansei tuang ngam khou, silan khou, hei chumei khou, kandih tuang ram thay khou duploumei suang thu Ravguangc khou duploumei hei gay liang e twna sa e. Mi tuang kalum lu hei pha kharung tasat hei Passover tuang tingmik pum suan pi zaeng khou rui Poubauhmei Jisu Khrista rui na kaziap nunc kaguay ta nduakna, Matthew 26 tuang khou ta zauc e tu thei kaniw kaguay rui na, Passover tuang tat tu tu lana tu tang pum ganv khou hymthuak lu suan e twna sa tei, pha khat ruhna tasat tuang kalum lu hei kaniw suan tuang kan the twna sa e. Poubauhmei Jisu rui na kamei tat nimei tuang thuk ryanra, aniu tuang puat phung puat rit, cross kalou thau nimei tuang huat kaguay ta kamei sa kum kha, mpeyna diu si kan e. Kummei tiki Ravguangc hei aniu tuang duplou pi bam e. Kamei rui mi tuang thuk ta ta guay pum ganv kakhou guangloumei nunc guay rui kakhou duplou pi bam sw puni the twmei tuang diu guay khou ta kamei thu neihlouna mi tuang rih nganvmei tuang saeng tat khou ta ta guay kanmei tuang the. Aniu Ravguangc khou duploumei twmei kiu, Khrista khou aniu tuang ringh bam loumei hei aniu Ravguangc khou duplou tu kiu the. Nang tuang ringh bam maekmei pum sw bam e tu thu sei chabuan swmei tuang panty hei nang mpeyna kalun gay bam nu de, zanc tat bam nu de tiki nang tuang panty tan sa de. Khrista khou guangmei mei na ra kalingmei duploumei ringcsuakmei hei na e. Kahu nungc Mousi dau mi tuang city of refuge linglou kanmei khou ta ne, city of refuge nai the twna thaymei rui na mi tei duakmei rap mak ge. Suailoumei ganv khat rui na, kapap naimei ganv khat rui na, mi tuang city of refuge ta phu lan ta mi tuang nai cho twna pak guangmei mei tei duakmei lou taw kan tuang e. Asei hei ni, nang tuang khuay nai ta thay nang tuang purit phungc lana kandih khou kumhmei ryanramei zu akhang nang pi suna bammei tei Khrista khou pak guang tho, phu guang tho. Ravguangc kakhou guang tho, kakhou duploumei hei gay liang e. Ravguangc khou duploumei hei gay liang e twna samei kiu, mi tei hei sa tuang e twna meic guayna khou kaluaina sei hei karian ni tuang the. Kumna na, thukdiakmei, khapliangmei tuang point khou salou nimei hei sei tingzin kai twna zing ni zing kam kai the. Kum sini meic nunc kaguay khou kabailou nimei khapliangmei tuang point khat kaneina kanei mi hei salou e thani, maluai kan puni the. Aniu rui na Psalms khou zauhmei ganv khou, Psalm 46 tuang verse 1 khou ni sa e, God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Nang rui na nang khou tinduangmei akhat nai pumei ganv khou, bumaengh khou nang charit gut pumei ganv khou, haksaeng khou kumhmei ryanramei kum nai pumei ganv khou hei Ravguangc khou paklou tho, Khrista khou paklou tho. He is very present help in trouble. Tinduangmei guangmei ganv tei kading khou nkhavlou khang kamei thu chamdana bam the twna Ravguangc tuang latkaeng na ni khou kariatlou e. Kumna lana, aniu zingkaimei le chadimei le twmei lungc khou khatmei tuang point akhat ni kumna salou da ni e. Kalum lu phay khat ruhna tachat tuang verse 8 le 9 khou zauclou lana, aniu kaguay rui amuhlou mak khang meic guayna khou salou nimei. Mi tuang Psalm hei kathay kaipui tei verse 22 to 24 khou ta zauc e ta the. Kamei rui na kumna salou e. Verse 22 le 24 khou ta kalum lu hymei pu rui salou e. Kai swmei nunc rui ganv patloumei tauc tei kukmei kaikut tauc tiswlou the. Mi hei ringhpouc rui talou tuang e, twna sa e. Mi tuang verse ta hei Poubauhmei Jisu Khrista rui na quote sw da lana, katuang lat swna zay champan da lana, karana ta kamei rui na kidalou da lana, kamei rui na, Jisu rui na Matthew 21 tuang 42 khou tei, ganv patloumei tuang tauc kiu ai the. Kaikun tauc sw datmei pu kiu ai the. Khrista ta apply sw. Peter rui na, Paul rui na, John rui na aniu zauc e thei, Acts 4 tuang 11 khou, Ephesians chapter 2 the verse 20 khou, 1 Peter 2:6-8 khou, khatni many other references khou hei, ganv paloumei tuang tau kiu, Khrista kiu the twmei hei san da. Asei, Ravguangc khou duploumei gay liang e twna sa bammei kiu, Khrista khou duploumei gay liang e twna sa lu e. Khrista khou duploumei kiu kum ta cho, kamei rui nsana tiiloumei tuang ringh bam tiiloumei mei tei. Chabuan nunc na sei hei aniu RNBA chabuan nunc khou e. Aniu sei hei kandih tuang khou lay nthuayna bam e. Kandih rui aniu khang pianmei tiilou ngam mak e. Khrista nunc rui tiilou ngam e. Ram Jisu khou guang tho, kakhou zaeng thaymei na e. Kamei rui sa e, akhou guang tho. Puat rit phukmei guay akhou guang tho. Atuang puat phung tu nthan e, nang tuang puat phung ta akhang tiilin tho, Khrista rui sa e. Kamei rui salou dat e, ai hei ringhmei tuang dui kiu the. Atei hei zangmei kaguay thu tarimei nai dat lak the. Kalung khou rui na, bat patmei tuang, liam patmei tuang, ringhmei tuang dui ta buak bam puni the. Asei Khrista khou guangmei mei nunc kaguay khang, swmloumei, gakloumei, guloumei, duploupui bam nai the. Guang tho, nthuan khang daklou dat e. Mi guayna khou kri, guang tho, Khrista khou hei duploumei bam the. Kiakliangmei, gayliangmei duploumei bam kiu, Khrista khou the. Twmei hei, asei mi guayna khou RNBA chabuan kaguay khou karian nimei tuang the. Luan tamna pung tangmei RNBA Day khou hei, asei thowkumhmei kazi khou, kabam khou dungc nang ting bammei nai the, zauclouna bammei nai the. Asei pibung kai rui na, Ram Jisu Khrista ma khou surrender sw tau tho. Nang tuang pat phung purit kaguay tei, nang tuang paap tuang purit kaguay ta phungc guang tho. Kamei rui phungclou khe the. Ravguangc rui tiilou the. Ravguangc rui meic guayna ruc khou suaihiamloumei sw diu. RNBA chabuan nunc kaguay Khrista ta thaymei nunc swna Ravguangc khou duploumei lou tei sw dui pu the. Amen.